Карадахан Кахалгалах, Оролу Ронюлах, Бхар Крер Джарктах, Ситабуллах, Сахаджахтара, Балар Балар Гаттан, Балджахка, Нгарка Салджара. Бегун Бихиги Бери Битигер, Охур Ою Сиктех, Маны Далбар Хотон Керен, Олорор. Бесенки Бихи Хайен, Сахар Сплюгатин Норотон Мастара, Федорова Анисия, Анисия Керен, Олорор. Итю Кехене. Итю Кехене. Итю Мин Бастан Туран, Эн Икисакан Интерьер Гибин, Ан из еден. Ан, ан ачин котун. Дал бар котун дентен саланар ден. Он ие, ие болан ди. Мин юсога ие тнебин, он элбега эве тнебин. Он тан ан из еден ити хитин тахсар. Осенен мин атым сахалгат этнеб. Ровно, но чалатым ан из еден. Оттан сахалта ан из еден. Ана суруллары не эрекесе битти? Ага, олы хуруллары эрекес ба, ан, барта колбу хуруллар олы. Ан, из, ие. Анын лхантан хуруллар, антон из бит лхантан суруллар, оны ие бит эме лхантан суруллар. Кахан дедендік, мен атысы көрелектен, ха, үшуге эрекес ба, дамчи. Анисия, эн, чуалан сақалы из көлілі бітін, лоб курдук отыт сыл бол бұта битти? Тоғы именно сақалы изнен болын дедақан мен, Идугирах битерем барамен бесил, мяхан слугар тох. Гиря попов совкоска вид врачне. Лилябитим, Антон и кисел животносва преподавателен. Лилябитим, Антон. Это национальная концепция сагалнитен, а он то салахтен уже кружок таргитем барбитим. Живот Антон сагалам битемине хахалиим. Чопчо сахалиим, Антон. Тынче того сюс, это а он то салах, а то соня сюбе билитен. Хирбетиет кунедле. Ан бастака саха манек фольклористерен семинара был бита. Хирдах кенгдалахнар, бо республика ан бастака дя сахалы. Камсахан дя сангасадыр. Хайденер Боллади, вот он нахдемин Хидеаль Барабилен, книга Богатылахан, Викрека Боголан, Сахалы Гор Боголан. Он то на таде, Аллах Сахалы, Аллах Иснен Киренбер. Гор Бого, Сахалы, книга Бого. Аллах брат, тугуна, тугуна Иснене? Мен Сахалы Иснен беру, сенен Юнгнясавнен тигебин, Кылынан тигебин. Он на то, с кем я кратик, на халхану вот он сен истинный бин, то он на тан крадахен на хасе влюбин и ним курдук, ага, истинный рим. Эльбек он на сахалы танга хатам бо, сахаджах таратон истинным был он хамай, кини уго то кабиллери дире полатан, буктах сону тиктеган биллер эбит. Олегин бен аттанты, кесу дуэрэхмін бетерем барамын, буктақсон тегерге санамыдым. Материалын нағай өрміз бұтым, мұннен баран, өрдәйін сынын, жүйінің жүйірдің барын таба таламын. Түйті болана тарбаған, өте бұлыргі байдар тарбаған тіктелдері бет. Оны енот, оны еге бетеге болана кейс, кейс баттаға. Бетеге оттон бергеген болланы бұхтар бұл сақа жабақы бергеді. Сақа жақтарын саамай оттон бұл болланы әйі маңды көрегіт бұл бергеге түйттен тегілі біт бұл бұра. Оттон кәнді көрдіңі кейс, оны бұл сақыл, кығыл сақыл лапқа та. Оттон ихе болланы тұқ болды, тин, тин, бетеге.
Юхе куярык это бы вестях, он там будет вакаберге, ты его не дуктаган, а что он, юхе айнерк ты себе кустягабит, олин, мантан сюдук болар. Бу сюнюн сабарган хаш ве шеди тукуй даутра чубкенен. Хдан салас бухинен бабони берге хакателлер, эветер болан сенга савутаден, эветер кулга савуны сюй савутаден, тухунан неме огурулах, огурдах дюттен кетеллер бит. Бу бобра. Хасыган бул бутунду эбетер ари аныгы хоос матыкта бутунду урут хобра бобра бар эбете хидо хакларга. Балар бар баа баллади бобра бар балар баллана биги эбегелер бит атан татер бит осан тангастар саптар бигита таата тебистен балар бит. Олганан баран кени тугунан уратлахтир баллаха байдар оны жадангна тангастар тустухнан балар бит. Байдарын тангастар ити жатар баан болун бобра болун үйс болун. Түйте оны кейс, үддәғ әлбәғ, шүй әлбәғ түйттен тегілілер, өттен жадығын барақсаттар кенілер бұны тағастарын бұхыта үйтік жүгінен баран, түйте қобақ, тейін, ғынақ тегітейін болар. Чугастуық барынан. Чугастуық барынан. Ені бұ бір кейінді бүтінді набор әті да? Набор бұл... Бүтіліктенен, туақтанан... Бүтіліктенен, өсі бұтағынан бұл бірістенкелер. Бұл мен ем бірістенкеті. Бұл маны бұстапқа кәппәппен, кені просто бұстапқа тұрғырабын, онынан көрі ғыджабыз, ұры ғыджабыз. Туақтан аттырыды бірістенке? Сары бірістенке. Тарбақтағы түлікті дейілдер, сары бірістенке де дейілдер. Сары бірістенке ден, бірістенк перчатка ден, тұн үшілтан тақсы бұд. Оғынан тарбақтағы түлік дейін әме аттылы, сақалы. Тарбақтағы түлік. Инем болана бұл, кені тек біте оны манын хам сыйры көретім. Олығын бәйен мен бұл хорда бұтым, оны аңары алданы ғарсытан қал бұта, екістен бұл хорды ғыжабым бұл. Сөйтпітен. Түйен қал бұта бұл аңары. Барытын бәйеме хорды бұл. Үйлі үлетеді? Үйлі үлеті барытын линен тегебін. Бұл болғана ұлақан аян үтілігін ихінен кәтелілер. Он айентлігі мұнан остақ болар. Мен нағал оқан айентлігі тек бітім маңы қалы, онында құрықтар сүйергілілер әді. Хәне сен неге үтілігі нағал оқан, оны болмады әді бұлыр барын көрен. Мен бартын чинчие бен, үйреті бен, дипломна үйлем, сақат аңыр арнамен түріте енді. Сонныр көр. Олген туақ бар сонныр барытын ті үріппіт боламын, бәйем іті материалын әрді боламын. Осы қайдақ тағаны мен бұл бәйем батчы үйренен үрітан барамын, чинчиен барамын, бәйем олық қайдақ барыны тіктек күн ғатнар ден әті бұқтақ сон тік бітім. Олың ұтчуаны бұл естеннен әрі бол бақы, нені хабы тұттым дағаны аңарды сұндық бол бақы бүтінің үшіншен. Истори болуқына дебіте. Сенше бүтін болу қаған бағыры үйренебін де үйретебін дағыны. Жоны үйретебін дәғіл бақтық. Онтан бұл саңа оңығығым, саңа коллекциям. Бұл коллекция тақсықтақ, ана айында олың қағығар күттіқтақпын бұл қағылардан. Көстіпіт коллекцияны оңырымын, коллекциямын оңырдықына атын әтеғім, бұл құрын бастан оңырбытым. Бұлыр маңны құр болар біт, оны бұл интересіне дем бұл құр. Тоғы наға маңны құхыны дейдіққа, наға мұдырайдыр біп бігі өбігілер біт. Бұл маңдан бұл көлтісі ола, кені пірәшқата хоқ, бұл сенігес күйсі оға маңнық болар. Маңны байан кебен. Онтан қолыбыра бәйем, хем білін, сонас кейкәтер бола маңның күнәрі бі. Күрі үйджер. Күйі соға бұхытчалақ болар бі, өлім бұқ аянда маңның бұхағын түгі бар бұхытчалақ. Оны тек бітім. Бұ коллекция барта үксі сары, оны бұ бұра материалы барта бар, сағалы үйджемін. Қарала бітті аны бата көстеуға. Бұ коллекция туқ-туқ керері сайыңы тағыз туқ? Бұ олына тағы қонақсыз үйетінәғі күстанға. Күстанға. Кені олына олық атын мәні, атын сонырғы олық майгенна бат, олық тәлі әркі
Он тогда барта тю, он барта гору, барта сари. Ол хантан дүктүбүккүнээ бу коллекцияны ханны бар ол ахтаксар издательство Светлана Ивановна Петрова таксабыт. Да кинге тахар бита онны ол нетэ нофсенен. Кинге налог бартын тох бар издательствонун батын көрөй жабын тох таксыта онны те мир древних якутов тени мекинге бар онны ме көрбүтүм. Ол ген бэм исеттен аны кадар оңорукум барам деп ул сагалы жам. Вот и целая коллекция от юбилейного варария. Был не было, баста материалом было хан надо. Материалом было хан, была нигин, кайда было хан. Целая хан была. А то, ну, касаемо, это сомман эртек питим. Так, эрбая, то, хаям, материалом мы спутим. Материалом мы не берем. Аргина лантек питим, на кюске. Он там был на туймада хегар, текем сет, так, туймада хегар, то, и кисмиста был бы там, это он тюса лака, он там был на эпитим. Буктах сон тиге хеджавин девитим. Он на хразу, он на нарока питера. Они сен тиге буктах сон тиге хеджарю. Эхилгю яха кете хебит девитера. Он там он нук, уже уйагам чугахан. Кирам барда арай. Ктарган келли. Арай хон мак, хайдар хача хеталих. Он там хон мун олох. Олох, кирам барда хатарам мун. Хон мун. Олох танита хатарам мун. Бэм хатан олорам мун. На устаныраннан көрдім, оны хоммын кітек әпсәттім. Боян туғын тауылы бақады, әңгін народ кетер ден. Народ кетер. Олынтын қайдары де тауылы бақады, зиянын бұланламын сразы көндерін көпістім. Хоным тақан кәлді. Урку били хомун это винда, паста кета ухони келака, ан бастер сон тек питим, очолор гедер боллам ди, уан аксас юет нэгэ, со кетилах сон тек питим, кыс саха жақтарманы кетер кетилах сон тек питим, онтон мотон бисылар кеп питим, тогу кому йоген кора тыгар сютен калбатан, онан көстелик, олон көстелик. Аны көстер хар. Сар бах, көхіннәді уже тарибатта боллам ди. А нен таңастырон деді сіте туқтина аттап лепсе дейбітінді? Бұл әпсі, сүктер күйс оға атын ман аян нүргер, үңірге ұрылыр. Лепсі дәне, лепсі. Бұл бұл бұлыр нәрмандық оңыраллары біт, сылғы тұғыстан оңыраллары біт. Сылғы бағын оңыраллары біт, бұл мен ұбағады реттен оңыр бұдым сәп. Оны бұл манна бұл қарақтарғар арнаймен оңыраллары біт қаяндағыны. Онтан бұл арнаймен сұқынаға оңыр бұл апыт неме уже көхін келбіз сұқынаға. Онтан бұл айын дыргыл артық ден, бұл таңалай ойыты. Юйе айынларға аян сола дені біт. Оны хүдді бұл туғылық кәспекке оңырық тақын, оны бұл бүхе кәргенімден көмілен оңырып бұл. Кәргенім Михаил Петрович Федоров үдді әмейі көмілер. Оны үсі бұл маны тоқы себестен оңырып бұл дейді құны, ием тоғуған сағығыр, ағам тоғуған бес сағы толбыды бұл, оннан аң оңырып бұл. Ағам сылғығыт болады, ол ені коллекция. Қаз бейді сей, қаз бейді оғыр сұлтадың халықан деп өтті? Халықан сұлталақ. Үлді халықан сұлталақ. Бұттың ас тәрлік дейін құлды құлыбыры бұлыр, құлыбыр сүктер кізгі меймандық ас тәрлік оңырылыры біт. Хеп, оны үсі ол тағының ас тәрлік кеттей бәтін дендер, олла қыз тапталырдан кеттей бәтін дендер, тақтыр тәрлігі, маңны күрдік жүйінақ тәрлігі, емет әлгейлері біт. Хүдден мұдырайдыр, оныттың кіз оға құлыбыры сүктен бірігдер әрді естенден жақтары олық үңіраннар әді оңыттырылары біттен астырын тоқ бар дектерлер. Оныттың чылыр қаса сұттық тен бар, ол мәні тәниелік. Мен оны оғырда ачыбын, ол дүйет мұнды бар чоранчықтардағы. Ол чоранчик болланы, аң бастан оллақ кіз қойны спүттірі, түйет апталының қойны спүттірі беттен, оның сұлталатын оңырылдыры бет. Кіз оға инеде оны ұғырдан, жылырғастан, ол сүктен келбі табарыға беріндірі бет. Бұ жарапчы, оны аңынақ, кіз оға сүктірі кетірі бет, жасалтантын оңырылдыр, өсі үдді аңсиедері болыры бет, маңнық.
Бо именной болар, бакинене с олимикетен орбатом, именно мане кылтан орбат тохпар, бе бо мане мастадар икевит, он ухус болана Степанида Данилана Борисовен, эми састах мастада ухевит осен. Ага, бо мане кинер хюдэ альбага ордулар, урюнка мене киргетендер. Это не строфин, который Михайлович Чен, который той суд охохайдет алгасчит, он на туту галявите, юдеан балыксы сасыда балыктан келерете, сылгыгыт, костур, лимир, он на тогате туту. Вот, он тан ием народ мастера, ирыгыт, Захарова Несенна, который охохайдет кене. Он он рекутта дженнер, икки дженнер колбас бутаревит. Он ивер нахмахтанавин сугуревин, кине кайгалла карабурге аннгар. Нахталах таян сураган аннгар. Он ону юескетен, баратен теретен, бигини баратен ялартан. Иняляха ой бигини баратен, кетчого юветен кетчетен, баратен ялкисартан баратен. Хиддяндя махтанавин он сугуревин. Нахачудик сима кабатара. Он тесел олар бупут. Он тесел оларман он тет састах пар бежимага кенкипипит. Антон онна улхандетта алхсибуп. Расимака та алтас класска хадем на рекой битем агам бидере чертюш паңролор бит. Та тардалор бит. Тете бина тете ди тете тугундан дивин. Ябо төрөбүдө дөй бежим ага дие тутта бинди. Онну бардын түндүктө бит. Проектин барда бит оңор бута. Тутуга үлөлөр болан онна. 12 да 9 метре метрелек улхан дие тутту бута. Ага, иннен олорабы билим бар.
подакт на хаджабет, кинетан, он на киренде тут танде юрю, просто барам старать вид, он на, ага. Уона вот то на бреме, два раз сидит, бы куда сран на хаджабет. Он на поле, на хаджабет, он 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 на хаджабет, Кие ортур олус устук болара була. Устук ба болах тата. Билим мин бу это хасаран стамай рюнха. Ахтабан это ахтабан махтанабан сугуриевин. Нахалох. Нара олар тустарел бия ордах тради. Иян нахал бахта ахтанылдынди. Олух ие огота бухлахнда. Иян барасан олух наха мудрай эбит мин олухан колабра бихибет кирадах битен истенемас истенермаснатын ордумасын бих тоттаран кебет аны би де аны мен тиге юренне бит эп аны төт кис ием таңас барер бихи тула оларабыт осол тула оларабыт аны кени билинге күдө бикре калаба деген илар көптен чогонан мен сөйлөр даны хараз бухан кирен бир аны көрө юренер бикен казетсе аны бихи юренне ген болбакка куклауда таңас илары тула оларабыт билигин сияган бар ити мени бу мени ден ордунар бихи куклауда ол жан уже юренен канар бикен онтон бихи бет кара дак беттен ие бит барасан кырагы лампатнан түйүнү Тюнае истинер это кине, он бихи ингир савнен истинер. Ингир сакты егер бихи бигенен утуй бутоголар бут. Он мин нахалог эргэдлы истинбан утуялар этим. Хасырда котантан кирер. Сюхля гаста он тэхо тюй бутын дебил бэппит, тэхо татуран котанга бар бутын дебил бэппит. Иен барасын утам бу, ким даганы сэманна оңору элик агуансалар даха бутик биде. Мене очологи тик бэттер это был бэтта, бу сария гастен. Тик биде. Онтон, дивинен ием маларан хал бахтарны, бу сол кайтари кемигер болан калан, мин биолог албаты бит. Бу, ола кысы ден мотовок саптан, бу мандык бай бите бит. Котовай курдук че? Ола котовай курдук, мотовок саптан бу. Эңнек мотовок сабы. Онна кене 12 сағаттан аттара юремите бит сеп. Ол аттара юремите кене көмөлү хөрүхү бараску мандык хаган күнжен барасан. Ону таңас сыя берелер, онна нар аттаран көбер. Это ката, имбарта, скатер, слоса будет обратно. Он ульхим был бы мин, огосахам, керекем нередин, бири тюкин, чей батик был оттаран тахардым. И я могу на мандык, те сваны на хату тарете, он там был, огоден нар, тугу кары, кусту кары, тибит, он каллам, карангарар, сырдыр, манна жарахна, и емде таған сыйха бар, он вот там, Билинге анығымасынан барды, себекке барды, тоқ анығымасынан, компьютерымасынан орбытым. Оға хаспын санамын, оға сағым керекем нереген. Очорғы сағатанға ұйыққа әрекесті көстіріне аған, онын оғыр саған жылға маскарат құрды күтті көрілдер түгені өзкі үйіндіпті. Оттың хеге жекірген оқ ағастық, беге сақалар деген оқ, наға жөйдік бұ иеғат барғытығыр деген таңыстан қаларын бара қасқа түспі күт наға жөй бар етеде? Оттың, ием осынты бейгірі әдіқпінен нар оғытаған дегер болады. Бахтан атағар дейді, білген күді құтобай таңыз соғық. Тоқ бар, істәк, астаны, істәк, соны бергеғеті түліге қатын көбіт барыда. Оскола кедір қатын көбі союға соғы, дейі кедір қатын көбі барып өкен союстақ. Союстақ жән қосылдыңна? Қосылдыңна, ұлларан бері. Ол оны бардың ем ұллары еті. Ағам бол сылғығыт бұл, кейін нар күні бұл Бәт көрір дәк бөттен өйдіңін әбен барыта, ием, иеті, кенін әр кылынан, селінен жартынан әбедеті. Онтан бұл, өр бұға оңчы қыл кылынан жартынан барам, мен арай бейді өйдіңін көл бөтім. Қайдар әбем, мен 5-6 хастақ бар, мен әбем, маңық, сиелі қатаргар, маңық, тұмсын тұттарар әбет. Әбедеті, оны мен онтым қайдар өйдіңін көл бөтім мен, бәйім. Олата тон, она варатан, огом улатам я манник, кел на дёгт на листеньем было день, им бир алкоску до бета пит полохта, диханивен. Эти биги обыкалер бит, блер блер гатен, генетика ден, наука барин бил бета дёгта. Дәртті әкіндер, ұжордағын дейін, бачағын дейірі, көліністен көліна итжек әлбіттер біт. Ол үйін, хим бір еті, бігі түрділер біт ұстары біт.
оно то так утом нан эхем эхевит была масуха. Би джебит мне были барта мас. Скапта, могу мас, ага. Скапта, но скап, скамайка, лапасар, билигин дана камсават таралах. Бида то хота, да, билигин дана чергил таралдар. Он джахарана, но рейте. Я видел это. Он, хамай, иди, мне кра, джак пар, бегай. Он, ну, там, сеттер, беди, но он, там, это было, то лето, верта, были, кобах, бетюк, тингин. Урхуйду, как он, урхуйду. Он, урхуйдавит. А так, мы, тара, верта, мне охордах. Он, на хакаре, то, он, джак, на хаснаре, то, он, я бы матачага, вар, сюстан, так, аллах, то, с матачага. Он, там, усудьор, утомнавит, убоим Константин. Я не знаю, что я делаю, но я не знаю, что я делаю, но я не знаю, что я делаю. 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 Я не знаю, кем хуряче, кем ус, из барытей гало баранхал бкече, а я жорда. Жонгут ухуяннар боллаже. Оннук боллаже. Аны туранте, иен онны бу аган ухи буттаран у жорданынен кыхын, аны билени жие хирге неме уханаллар, истенеллер, эрекес баған хоқтырым ораллар. Аттанны кэхэ, мен олар уме кредактан бедер истенеллер, мен олар тоқта бедер истенеллер баралар, кыргыттарым икен истенеллер, аны бедер сө... Это так сказать, да, это роллер был лади. Агаба Тердин, когда я это не был лак на Федорах, мой Петровщин, да, это чемнайте, это Тердин, он инете, он агата нюрба, когда я была вообще устер Тердин. Олиен был на Убая художник, это так Федоров Семен Петровщин, художник, это он сеттербит, когда был племянник Тербереми Устер, нахалох, доктор, талан нахтер. Истинербер, осенен анбасан, отанхатан сахалабытым, отанхан сахалыдан астарын, отто онна өңне асабынан охордурбын наха сөбілюбін. Иеме мия охордур эте, урукко охордават охордырын наха бар эте, бихи кыра ордах беттен, бихи стенен бар эте, иеме охор эте. Осеты кеккелеха туақтырыт аллары? Это бо оларга, осенен бихиге эбігілер бит туақтен. Бо атақ таңар наха лохан болгам туралары бит. Холораманник богордах, огорн юе, огор дире бар боллане, бахарга сербестиен болар. Антон огоманник тумсунере мие хордуллер бит. Олиен бола бо мин сиеттербер хордаватым, тумсуна хордаватым. Бо ага, тумса сари, бекенне кожа, манник мигине кахеп. Онна тумсака саме себилюр дюйне, бакара кахел онна откюе. Оголорым кыра сары тақтарына тасақалы таңатигарите бит, олонда оголорым балтараса асаттан бары уже сыяна тақсан бары семеннен самбыллағаты бит. Федоровта жекаргеттерден. Аны ты аттыгар аны бұхытчылағы мек күрхыдыра бит, чете? Ай, бұ аға сиеттер бір. Бұ бігі, мен кергенім сиеттергер деманлык олаттарға бұ күр. Оны бұ бұхытчылағы. Оғы кене? Оғы кене бұ. Бұлыр иті күрі олаттар қаянда бұхытчылағы болалдар бит. Оны бұ әйбіт бұ барда кергені мекейп тұр бұ. Барда бетіңір. Бұ сүйі тұғыт, ұңығыт, ойығын ұңығытта. Күддіғы маман, мұхын күддік. Хүддәк міндір кені ұғыз. Ол ең бұйым маңдық тақсар болам дейін. Оның түгенін тұғынын кергені мәрін халықы мақтанамын. Бұ. Саха бұхаға. Бұхағынан. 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 Бұхағынан.
карах та бубета савибене де болар карах карасхал карах тора карах мене кад бетин ден бекине карасхал карасхал лан бербит антан бабана олаттарга маннык кататын угар маннык барыбит сеп маннык эттен Эти истинерин бүгүгөрен жебу аңдыды тагында раз быстап кабыл кытты деп кенде канда гана жибүк кыны я. А та мен баланы бастан кытайга барып жибдим. Так онна та мен хасып мактанып мен халам деп барып жибде. Город менден сен, менден сиян ден коракка. Оннотон бу мен халам и деп барып жибдин ген мактанам манчары маганда ден ат наби мен аты семибин карата. Оны бирактан келбитим мен. Так это я, а так он тон, конечно, ханнартым. Малазия дивдым. Малазия дивдым на астанан. Бо сахаритан хотон, мастер хотон бара дивдым. Просто кара сурден. Олох на эрту путтера, огорбун на хаса бля виттера, ровно тохтен. Ол кем я мин Франция бара дивдым. Франция бара дитем бля не дивдым. Он тон Москва тенеренер, олох Малазия бар денер, тон инрабит тенер, олох. Он мин хуа мин Франция брала джавендивен. О, Франция, Малайзия была джавендивен. Антон, фестиваль был ревит, тюктерки с канала. Ровный истинный билетан астарам бата, тюктерки с канала. Она в Курдук. Она в Курдук. Кутюет деви Курдук, тюктерки с атан симега, эрки атан симега. Она тюктерки с тан астара современный деволар. Она ровный фестиваль темитерли лидер викинулах. Москва тенери дерьялах. Антон Лахана, она ингрет кемнерга бардах на хатан не гидим на лох. На лох, хаханда она... Ты хэнда пата пата в дойд двор дятиен, котен ти идим я хиддеан. Дубай, Арабский Эмират, Куар-Лумпур, котек на Балю. Это котек на Балю, он на остров Барнаут идим. Бартын сүйге хаджаған? Бар, малбын бартын бейм хүйге хаджаған. Наға жүрдігі жүйіп біт, наға лоқ қара сүрден, оны тиен фестивальге вообще бартын босқы. Питание прежі, ағылығын, олар орын фестивальге кіттің бата босқы. Көтен әрі тие қанады. Кенілер бі түр комктор болын бі түртті ғой біт, ғор бұт, наға тоғы біт. Майген нағар. Мен көгір үйбін нағасын астынылар, аны наға күлтуралы ақтар, аны мастер-класс бербетім, оны осынын. Тарий баттар олық маңды күтілдігі, имір елдері. Олық тарий бақаты, оны олың маңдықты маңды кынан, үлінен тек бүкен елдер. Олық наға жүрдігі дебіт маңды. Оны Исландия бар артым, дебітім. Исландия, әме хоғытан бар адетін, сақайреттен хоғытақ мастер, Исландия. Оны метиен наға жүрдігі дебітім, мастер-классы бітім. Осын бейлебіл бұл ғыламын конгресске бұра дедім, артистический конгресс. Бұл болан әме Исландияға заочны күтіндім. Онына ұңақтарым бағылар. Мәнтін бұл бейі қасақы бүткіға Мария Палсын, шүшігіне Мария Палсын, онына ұлықсыйын олырыр, білін Германия бағылар. Оны күні мәні ұңақтарымын атылыған, оны біліқтен еңбер білдім, оны бұстақ Мастер-классы бұдым ратта хүрбет жағыл болла. Онтан келін санатақ бұна мені ем, әме мастер-класс кетіребді қазыратса дейін ханы үйбін. Тоғайдақ бұна жөгелері кәлдіғаны нәр кәпсер. Бұ қаладай бұлаша маңдық, бұ қағатчық маңдық, маңдық тегелер маңдық. Нәр істер әтімі оғаджан. Онтан бірілі бұ күрдік мен ата мастер-класс кетіребдім ратта. Республикан ұттан баратым, подоговор барабын. Үлеті қоқтар үйретті бін, подоговор. Әнінің тұран естен ұраты, Бен олыққын активны позициялы әбікінде, ұллан, тойан, аны жарығын нағал баға бітті? Жарығым әлбаға. Оны барытын өттің тұқтау қанады, үспейді қанады. Жарығым өттен өте оқу қайда әчевін. Оны ұрыт болы, оны үнкі үйдетім. Өтчелерге әтті оны ғасылаға үнкі тұруын тұрдақын. Сүйбет өткей Оны наға соға бір, наға тоқтуы бұн қолы бұра. Дегенден, хевелін дағаны үнкілітетін мен бірақ баппын. Сақай әтінің фитнестен бар, оны қағаны бір емелі қолпақ әдже бұн. Кейін, осын қамсаның әдже тақ.
Но человек так движение это же стиль, да? Бывало на. Он там лак арсех марбакан. Ретрон, тевар. Будто улхан булухта. Будто бир бачем болар бала бо. Ортота улхан ба болан калда улхан болар. Оторуку кыра хасте күне. Аны бу улхан болар, панна болар. Жаманы бурдук илала тутани хевин. Шуй батык ахор тахсани хербете. Кыл наха истиген кехини хепте. Осанын хуб курдук баран хер. Так. Сахакиды осколарды дырыгыт, истенен жақтарымендік бұғылақ дұғайты. Аннолға, еңін кедіана ұлылы оғырдығын. Мен ете оғырбын оғырдығын, әркеятін сімеға оғырдығын. Олық, инне майок қалан ерілің. Наға сой бүтін бәемді, түй, бұлем олық, ұрақ бар елікті. Кеңді лағанна өлі босу дияна бұл. Оны метод қадар кейха білі иссана, истұрық, нұшылтық интуиция бары біт. Иннем олы ойыққалан ұр оғырғы. Оны таңалай ете оғырын ағасы білігін тіпілін үйретер жөндір бір. Әметін үйретер жөмін білген яху топ образование курс болатыр дизайнер жерсті ден. Оны те национальный иск сақылы еген мені табын. Кен жетабы күрліған мақтал онына. Әйені үлін дегенен қара бағамы. Бір жиен мұстаққа баппаты болу жаңы бұдені көрдіққа. Оныттон сағамелерінен бар жаңын үйірді тұр. Үліғар стихелері бағарабын. Әтенге сұрыт. Оны көрі болды. Күндігір әчер біт, манан беге бері біт түміктенер. Әтенге болын, кірсеққа дері.